Dito ka muna, okay? Ha? Y. Huwag mo muna sumama doon kasi sobrang init. Dalawa yung D ulit. Spell daddy. Di, kuya, may suotin mo muna. May malinis naman dito. Mas mainit pa sa dagat mamaya, okay? Daday. Dada yun eh. D-A-D-D-Y. Ulit. Spell daddy. A. D pa. Dalawa yung D. Dalawa yung D. D-A-D-Y. D. Y. Ulit. Dad, spell Spell daddy. daddy. Ate, sa inyo yung bangka dyan? Ulit. Mano? Ulit. Last time. Spell daddy. Ito pala. Ivan. Ay, kaya, pwede kami makatid lang doon sa isla? Okay yung bangka mo? Pwede? Alex. Oh, yung ano, baby. Spell baby. Gasolina meron yun? Yun o. Para ko, preparation ko. Yung isa na sa harap. Yung mga alam kang pamanaan dyan? Very good. Oh, spell daddy. Tara, ikaw natin. Dalawa Oh, yung Mika. D. Spell Spell Mika. Mika. Me. Oh. Spell Mika. Kuya. Wow. Very good. Alexa. Alexa. A. Oh, A. L. Ay, ulit. Boss. Spell mama. Afternoon. Tanong ko lang, kailan na yung may-ari ng bangka na nakalutang? M. Ulit. Ha? Saan? Yung may tindahan? Tamahan mo kami. M-A-M-A. Ulit mo. Spell mama. Bahay. Para? Tanungin ko. Oh, Pwede. spell daddy. daddy. Sa kanyang bangka. Oh. D pa. And Y.